En el marco del Día del Adulto Mayor, el gobernador del estado, Jorge Aristóteles Sandoval, hizo la entrega de reconocimientos a los adultos destacados. En una ceremonia especial, el Teatro Degollado fue el escenario donde se entregaron 13 preseas a igual número de jaliscienses elegidos en cada una de las 12 regiones de Jalisco. Ustedes nos dan energía y nos entusiasman para día a día levantarnos y redoblar esfuerzos para construir un mejor estado, donde nuestros adultos mayores vivan en mejores condiciones. Pero también el Estado debe de estar cuando muchos de nuestros adultos mayores, después de tener hijos, nietos, nos damos tristemente cuenta que a veces nadie se acuerda de ellos. Según las cifras, en el Estado existen más de 671 mil adultos mayores. Se dijo que en el DIF Jalisco se trabaja para que la sociedad supere los prejuicios que sostienen ante los adultos, señalando que muchas personas, por desconocimiento, ven a las personas ancianas con ineficientes o sin capacidad. El gobernador se comprometió a generar las oportunidades para que no exista la discriminación hacia las personas con más edad. Por eso este gobierno debe trabajar de manera integral en la protección, impulso, desarrollo, atención, para que puedan seguir teniendo oportunidades de desarrollo, para que encontremos nichos de oportunidades que les puedan generar, por ejemplo, empleos. Tenemos una bolsa de trabajo que la tenemos que ir incrementando. Debemos de aprovechar la gran utilidad que tienen nuestros adultos mayores en su experiencia, en el legado que pueden dejar capacitando a jóvenes, a mujeres. Los adultos mayores distinguidos en esta edición del certamen recibieron una estatuilla elaborada por el escultor jalisciense Rodo Padilla, además de un diploma y un estímulo económico de 20 mil pesos. De la zona de Los Altos Sur fue seleccionado para recibir este reconocimiento José Sandoval Íñiguez, quien es originario de Yagualica de González Gallo, con 77 años de edad, y es sacerdote, escritor y benefactor. Para Central Noticias, Rafael Hermosillo.